Quchumu lophonna biinfilli ollohanno gede dagoomunniti duuchunku handaari beeqqo hasiissannota Wondo Gennetete quchumi gashshooti egensiisi. Quchumu maazzagaaju mini 2014 maarote diri loosu gumulonna 2015 maarote diri mixo aana hajo la'anno bissa ledo hasaawa assino. Odoo shiqishannohu Deliil Qaasimiho. Wondegenetete quchumi gashshooti mootimmate loosu massagaano ogeeyyenna dagoomu bissa ledo 2014 loosu gumulshinna 2015 maaru diri mixo aana hasaawa assino. Hasaawu battala aana quchumu kantiibi kalaa Irdaacho Eelaasihu quchumu umisiti massagamanno pilaane hoogatenni dagoomu hasi'ranno latishsha iillinshikkinni keeshshinoonni yee, xaa yannara hajo la'anno bissa ledo qinaawatenni pilaane loonse baatto kadisiinse hala'lado latishsha loonsoonnita xawisino. Pilaane alba loosantinoti uulla didirritino. Konni kainohunni uulla dirrituki katamu usurame baino. Dagate hasiissaati doogga dinosi. Daga haanja latishsha loosidhanno bayichi dino. Meserete limaate looseemmo yittoro injaannokkiha ikkasi ledo amadisiisamino usuraminoho. Kuni usuraminohu mayira usuramino yite pilaane nookki daafo seerimale ijaari wo'mino. Kuni seerimalu ijaari aantete latishsha loosateno injo kalaqinokkiha ikkasi ledo amadisiisaminohunni dagate hasattonna quchumu noo istaanderde taaltukki keeshshitino tenne iima mixo tungeeti. Konni kainohunni massa hasiissanno yinanni woyte pilaane loosantonke taataati wortinohu. Hattee likke qoqqowu quchumunna latishshu biiro ledo halamme tini pilaane loosantanno gede assineenna tini pilaane loosante noonke quchumira gooffe ka'e dagate yifa ikkite hattee meserete uulla dirritonke taata daga sumuu yiteenna uulla dirrisate looso loonsoonni. Bexaam meseretaawe ikkino mitiimma hakko noo daafo tini pilaane dirritu kawa 2014 maarote diri la'nummoro hala'lado looso loosa chaallo ise injo xaqqa'mine yaate. 2 kiilo meetire doogo fanneemmo yine mixi'ne lame bixxille onte kiilo meetire doogo fanate loosooti loonsoonnihu daga sumuu yitino daafo. Lolaho hoolate deerru deerrunku nootenni diichuwa loonso yinannitaati amandoommohu. Diiche asaaddanso yinannitaati amandoommohu. Tenne likkenni yawo lee lootte geya ikkitaata niri diro diicha loosate loosooti loonsoommo. Seesallichi kinchi looso ledo amadisiinseemmo woyte niro quchumu bejette 700 meetire ikkitaata keello olliira tuubbo qabbarre diicha loonse axxaqaallaye kobilistoonose arragaaggante dagate hasira akkanbeenna daga xa horaameeyye ikkiteeti hadhayi no. Quchumaho ishine hunnanni base hoonginni quchumu biinfilli ba'ne mitiimmate yee xaa yannara qarra tirranni hee'noonnitano xawisino. Dagate beeqqono halashshinannita kulino. Gashshootu gede alba ishine moola ishine tunganni bayicho hoogate ledo amadisiisaminohunni daga xa'mo xa'mitanni keeshshitino. Pilaanete ledo masarrataminoha ishine tugate injaanno, ga'a dagate keeraanchimmarano gawajjo abbawokki garinni ishine tunganni bayicho qixxeessira hasiissannonke yineemmota mennesha amande hasatto assinoommo. Xa hasatto afi'noommohunni Elfoora yinanni dirijjite ledo amadame insa amaddino baycho hasaambe ka'ne gashshootu gede xa sumuu assate looso loonsoommo. Xaano caabbichu, xalalu anganni way qarrinna investimentete baatto wiinamunni loosu giddora ea hoonge jawa fonqolooti yiinohu kantiibu, konne qarra tirate hixamanyine loonsannita egensiisino. Anganni xalalu way ledo amadisiisaminohunni tuqishshisino baqe dikkino. Tenne mitiimma tirate goni legoni 2014 maarote dirinni hananfe loonsanni hee'noonnihunni xilqe bale umate ledo amadisiisaminohunni dagate ajayi ajeenna tonnu dirira millaashe qolaansa yinanniwa ikkita wona ka'aati maabiraatete ledo no. Xa koye maabiraatete andenya wolqate anjeno no. Wolqate anje calla ikkikki tuqishshu anjeno no. Poollate ledo amadisiisamino akkala poole hee'ratenni katamu pilaane qodhate poole axaqaalaye doogo fulta doogga halashshatto. Kuri ledo amadisiisamahunni nootenni quchumu deerrinni xa konni lamu agani giddo miiliyeene ikkawo birraati poole bayichuyi kayisate calla maabiraate haylete baantoommohu. Tenne baanteta meserete assite latishsha loosateno injo taawokkita ikkase ledo amadisiisame kayisate aqixaaca amadde. Baqqima dagate beeqqonni sai diro hala'lado xintu latishsha loonsoonni yiinohu Mazzagaajju mini loosu harisaanchi kalaa Zerfu Fayyiso, aanteteno quchumu giddo loonsanni loosira dagate beeqqo halashsha hasiissannota xawisino. Yaaddote gede amandoyita nafi ikkituro amandoyi geeshshi yaaddo nafi iillitukki daga halantanna minensa kayinse bashsho teesse noowiinni wolewa massinanna teerano sumuu yitanna dagate doogo fannayi addi addi haanju latishshinni lata noose qooxeessuwano bandanni dagate ledo halamme jaware loonsoyi xintu latishshi widoonni. Jawa jirooti yine quchumu giddo hendayihu waannenyinetunni dagate beeqqo loosamaareeti. Dagate beeqqo hansoyehu umi hasiishi woxu fulora calla ikkitukkiinni ane hoo yite qorqodhitaa gedeeti ga'a loosami gedensaannino quchumu injiinoha teessaanosira injiinoha biifado co'icha wolu nafi hase daa''atote daannoha woliwiinni xuruure turiste addi addi gobbanni hase daye kowiicho gangalate haraa gedii quchuma assate dagate ledo halama wossaanyenna jawa hajooti. Mazzagaaju mine aantichu loosu harisaanchi kalaa Ashennaafi Faantamo daga dhukunni, egennotenninna woxunni beeqqate ledora mootimmano ikkado looso loossannota xawisino. Lamu kumi tonaa ontu maarote dirira loonsanni looso woyyaawino garinninna daga kassi assino garinni loosate yawo wo'naallanni hee'noonnirichi no. Quchumu latishshira woxunni beeqqitanno, dhukinsa beeqqitanno, egennotenninna uduunnu daninni beeqqitanno deerrinni yawo dagate beeqqo mittee amande kayinni mootumma mootimmate widoonni ma assitanno yinoorichono yawo bande amande garaati noohu. Battalate beeqqaano ikkitinori dagate riqiwamaanono xaa geeshsha loosaminore naadde aanteteno gutunni loosate qixxaawansa coyidhino. Gashshooteho aarrinoricho kayi duha ikkinoha hizbe kayinni gaarantaho halantaho. Daga wo'munkurinni irko hasiissaate. Mootimma calla agarriro xabbaaqinnate abbisiisawo. Baalunku wolqasinnino ikko woxisinnino ikko tabaabbarate baeoricho agaratenni limaate dagayite. Dagate daga mangistete yaa dagate. Daga assiteori mangiste assaricho daga aneoti adhituro hakkoye qolte gumu illikite gumi gede agadhiturooti lopho laqqite daggitawo. Gobbate lopho ollohisatenna qansootu heeshsho woyyeessate mootimmannita ikkitinokki uurrinsha qeechi jawa ikkasi Yirgaalamete quchumi gashshooti egensiisi. Good Neighbors yaamantanno mootimmannita ikkitinokki uurrinsha quchumu teessaanora addi addi irko assitino. Teshaale Tunnisha. Good Neighbors yaamantanno mootimmannita ikkitinokki uurrinsha Yirgaalamete quchumi giddo seeda yanna dagoomaho addi addi irko assitanni keeshshitinotanna xaa yannarano mootimmate ledo halante loossanni keeshshitinota Yirgaalamete quchumi gashshooti mittimmate maamari loosi borro mini sooreessi kalaa Asreessi Balaynehu coyi'rino. በዛሬው ዕለት መልካም ተግባራትን ለሚፈጸምበት Techo barra dancha loossa loonsanni Good Neighbors loossanno jawiidi looso Yirgaalamete quchumira assinanni loosu kaayyuwa kalaqqanno battalaati. Billaallitinno jironna wolqa, woxe, egenno mitteenni gamba assine jawa looso loosate mixi'noonni. ቀን እግዚአብሔር በሰላም አመጣን እላለሁ። Uurrinsha seeda yannara addi addi latishshu looso loossanni dagoomaho uytanni dagginno owaante jawa ikkasenna xaano mootimmate qote irkisante loossanni noota xawisinohu Yirgaalamete quchumi gashshooti poletiku reyote alamete handaari sooreessi kalaa Taammiru Taaddesehu tini uurrinsha loossanni noo loosira mootummano qotese uurrite dagoomaho assitanno owaantera hasiissanno qeecha fultannotano buuxisino. Yirgaalamenke quchumi gede onte lee mine xeookki mine minteo gede tane amashalaqqe nooyo minna minate looso roso dakkante ooso badheeggiori irko assine fushshate looso wolqa hooggiorira kokkete gatto noorira kokke irkisate looso loosseo gede leellishaarichi hala'ladurino quchuminke gede seeda diro agalaggalansa tonaa sase diro xeookki diri giddo loossiori kiirraeri batinyiri noota leellishawo teora assineemmo pirogiraamenke sasurichi waannu guulchu gamba yaanke korino አንደኛ ሽንት ቤት ጉቱ ሽንት ቤት እንጆ kalaqqe unte qixxeessite teo maassote barraati. Layinkimeeshsho battaname noo maabarubba gamba assite mittowa merje assite qaxxalteyorichira injo kalaqate dikkote olto qiissate mittee halame meddemmer ነው የሚያዋጣን mitto ikkate injeessitaankete mitto ikkinummoro wolqate teo kayinni iseno illete la'ne fulleemmo woyte la'neemmo daafira iseno maassiinsa barera rikibkibete basera hawalle keerunni keeraatunni dagginoonni. Mootimmannita ikkitinokki Good Neighbors yaamantanno uurrinshara qaru dayrekterenna handaaru sooreessi Mister Jung Jankihu coyi'ranni uurrinsha Yirgaalamete quchumi giddo 13 dirira loossanni dagginota qaagiisse addi addi suuqotenna liqoote uurrinshubbanni afidhino womaashshinni wolqa hooggino qansootira kaa'lo assatenna loosu kaayyo kalaqqanni loossanni keeshshitinota huwachishino. Human dignity. The peoples has have to have at least decent toilet. Manchu beettira shiimunni ayirrisiissanno coyubba giddo shumate mini mitto. Konneno loosate Good Neighbors lowo looso loossayti afantanno. Hattono lame bixxile sette miiliyoone fulonni dowaanno woxinni hirantino baajaaje sette oosora calla ikkitannota ikkitukkinni batinye ooso hanqaffannote. Xaa geeshsha loonsanni hee'noonni liqoonna suuqote looso kaajjishe sufatenni tenne lamala giddo konne looso maykiro fayinaansete widira qolle lossate widira loonseemmo. To the community again. Barrahono uurrinsha loossino loossinni horaameeyye ikkitino wedellinna addi addi dagoomu bissano macciishshaminonsa hagiirre xawisse uyinoonninsahunni ikkado looso loosse hasiisanno guma maareekkissa dandiitannohura lowo hagiirri macciishshaminonsatano coyidhino. ጉድ ኔቨርስ ኢትዮጵያ አስተምሮ መክሮ ከታች ድረስ አንስቶ መንጃ ፈቃድ አስተምሮ ለእንደዚህ አይነት ደረጃ ለማድረስ ቤተሰብ ይከብደዋል እና ይህንን ነገር ጉድ ኔቨርስ ሲያደርግልን በጣም ትልቅ ደስታ ነው የተሰማን። ከእኔም ጋር ያሉ ሰባት ወንድሞች አሉ፣ አጠቃላይ ስምንት ነን። ሁላችንም ከእኔም ጋር ያሉት እኔም ጨምሮ የተሻለ ውጤታማ የሆኑ ስራዎችን በመስራት ከእኔም አልፎ ከእኔ በታች በቀደም እንደተባለው ያው እዳችንን በጊዜ ጨርሰን ለተሻለ ዛሬ ላይ በሶስት ጎማ ጀምረናል። ለተሻለ ነገ ላይ ወደ አራት ጎማ እድገት የምናገኝበትን መንገድ እናደርጋለን ብዬ አስባለሁ። Ayirradda daa''ataanonke Sidaamu televizhiinenni barru odoo harunsitinita labbanno odootenni ledo'ne keeshshummate Anamelo Worqu Risote gattino Sidaamu televizhiine qixxaawubba ledo dancha keeshsha ikko'ne keerunni.